deskoñesidu hahú mosu hodi na'ok populasaun sira-nia karau hodi oho no bá fa'an subar iha merkadu. Nune'e membru Parlamentu Nasionál husu governu orienta ofisiál polísia suku atu kontrola. Deputadu Saúl Salvador levanta kestaun ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál, segunda-feira ne'e, tanba nia parte simu informasaun no preokupasaun husi populasaun sira iha suku Debos, postu administrativu Suai, munisípiu Covalima. Nia hateten, na'ok-teen sira hahú na'ok ema nia animál iha Suai, bá oho subar iha ai-laran depois bá fa'an iha merkadu. No situasaun ne'e halo komunidade sira preokupa, tanba sira-nia karau barak mak lakon ona. Nune'e nia husu ba Ministériu Administrasaun Estatál atu orienta Prezidente Autoridade Munisípiu, administradór postu no líder komunitáriu sira atu koordena ho OPS sira atu kontrola atitude na'ok-teen sira no garante komunidade sira hakiak animál ho livre. Simu lamentasaun husi populasaun sira katak iha suku Debos, postu administrativu Suai, no mós Kasabaut, iha ne'ebá akontese karau lakon. Entaun, komunidade sira hato'o katak agora daudaun na'ok-teen komesa barak iha Suai. Sira oho tiha, na'ok tiha karau, oho tiha kedas iha ai-laran, mak bá fa'an iha merkadu. Ida-ne'e atitude ladún di'ak, tanba ne'e maka ha'u husu hato'o ba Exelénsia Señór Vise-Ministru Asuntu Parlamentár para hato'o hela ba Ministru Estatál, orienta hela PAM, administradór postu, suku, para koordena ho OPS, ofisiál polísia suku, para kontrola halo di'ak, koordena ho sidadaun sira para atitude sira husi na'ok-teen ne'e labele akontese tan, tanba komunidade sira labele hakiak sira-nia animál ho livre. Ida-ne'e oinsá mak ita bele apoiu, kontrola didi'ak para labele akontese kontinua. Ne'e ida-ne'e preokupasaun ida ne'ebé mai husi komunidade suku Debos. Iha preokupasaun hanesan husi deputada Maria Gorumali reforsa, la'ós de'it iha Suai, situasaun hanesan ne'e kuaze akontese iha munisípiu hotu, inklui Bobonaro. Autoridade seguransa hamutuk ho líder komunitáriu sira tenke foti asaun ne'ebé rigór, hodi asegura komunidade sira-nia animál ho seguru. Señór Prezidente, ha'u direta, ha'u segunda tebes ho intervensaun husi deputadu Saúl nian, kona-ba kondisaun ida ne'ebé mak akontese iha Suai ne'ebá, liuliu ba karau ne'ebé mak lakon. Hanesan mós ho iha munisípiu Bobonaro, liuliu iha Maliana, iha suku Ritago, akontese situasaun ne'ebé mak hanesan. Entaun ba komunidade sira ne'ebé mak hakiak karau, hakiak animál, kalan sira labele toba, sira tenke halo, asegura sira-nia karau ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin situasaun ida-ne'e akontese iha fatin hotu-hotu, presiza seguransa sira no mós líderes komunitáriu sira atu foti asaun ida ne'ebé mak rápidu hodi nune'e para bele asegura, motiva nafatin ba komunidade sira para atu bele hakiak sira-nia karau. Se lae sira mós ta'uk, hakiak karau, depois karau ne'e lakon arbiru. Obrigada barak, Prezidente. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa promete sei envia kestaun ne'e ba ministériu relevante, oinsá mak bele foti medida hodi rezolve. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.